At yung man ito yung pag-aayam yung kakapsat. Ito man ituloy ng pagsasalitaan may panggap-debyag ni Ilocano. E damo na, sinarita tayo no kasama iti panaginaw, panagdakkel di ubing ti onag ti tiyan, yan pinakayanak na. Yung mitaman kakapsat, salitain tayo man tayo pinagdakkel na. Datay ko na nga infancy. Amo yung namin ti mesang ubing dumakdakkel. Dito Ilocos ay Jack mo dyan Manila, I'm not very sure about that. Dito ubing namin dito Ilocos, hindi ko kit adult ay ayam na. Nga mapukpo kawin kakapsat. Tapos wala ko makadetay entra palawlaw ako nada. Pero binungbungan, natay di English na get hide and seek. At dati ko nada nga tumbang preso. I think dito at dapela dito tumbang preso. Yung tinapintas nga ayam di ubing di ko seasonal. No agtutudo idi kwan ket agpadakkel ti daw at ipagay ti ayam idi ko ket sunay sa Tagalog turumpo kun adangan sa kanetoy sunay detoy top ket detoy gabut na nagbukal detoy sunay ipakpakita na nga ti panagdakkel ti dawa kan ti pagay ket napintas ket tunno malpas ti sunayen ket makaani iti agtaltalo na kakapsat maani dati bagay isometen dati pinagpatayab di ilaw kaangin na nuan ket di gidilan la kay di ko ano gilaw kami ket di pa nakaani di ti parit na nga gilaw kami dati agpatayab di saranggula apay takano no kono agpatayab ka ti saranggula wenno ilaw nga di pa nakaani ti tattao wagwagen na di bagay ket mapuros di dawa. So hindi ko careful kami kakapsat. Amin nga ayam hindi ko seasonal and we were doing it with seasonal. Dati ko nadangalod nga there's a season for planting and there's a season for sowing and there is also a season for everything. Ket kastoy ay ayam hindi ko ket soroten mi ano. Amin na banak soroten mi. Ket ti kapipintasan nga ay ayam hindi ito kung natin yung binungan at moonlit ito kung natin yung nalawag ti bulan kita pintas sa binungan ng tandonan o babae di siya kadwa mga panaglemeng kapagsa napimpintas pa yun mabayag na kayo kamasapulan sa mabayag na pinaglemeng nyo kada tayo gayang mga babae dito kayo napukpo kami tati ubing aminin kat extra time dan, napandayin ti computer. Diyak may di bagang nadagay sa computer nga. Masapol ko mga di kita ita, naganak, panakmanggat ni. Masapol na tip 10 dahil di pinag-ayam ti ubing ka di kito'y napagpanag. Awanen, apo pa ti social graces ti Ilocano. At nakasasarita na, irap-rapin na mit text. At nakasasarita na, apo, iPad pa yan. Hindi ko yung nabanag doon ka sa salita. Put them down. Awanin. Ket, hindi ko yung banag kakapsat ket. Dakkel nga araw pa ako, tinumutoy biya. Na agaramit tayo ti information. Ito pamphlet na makumpunited tayo kung di sa eskwela. Tapos ti kasta, di ko yung maestra. Ipalagip na, di ko ubing noon natin napintas ng ayam. Kaya napintas dati mapaspasang-asangan nga karamidin dahil Ilocos Norte nga dati kung kunada nga palaro ng mga kabataan dati ito ano dati kunada yung ayam tubing na tumbang preso o kabiso amin at dadapin dito kadang-kadang na makuna duwat klaset kadang-kadang kakapsat dati mesa sabsabot tiyo sa rin na umuyo di jay na the string na jay sabsabot yung tinapinpita sa kadang-kadang tekawayan nga ng ato kit palumba di jay kakapsat kit ito kadang-kadang inadaptar dan di jay Tagalog provinces isumit dito kung manada nga higante nakakadang-kadang iso nang yung ikada ti arwaten na nga nakamaskara nga sa higante tadi kiti ubing nga makamot kadang-kadang ni dakkel dito nga tao kung nada hindi dyan dito mo nga kadang-kadang ket adupay kakapsat di ayam di ubing
Niyam tunno te ubingin ket nadanunan na ti 11, 12, 13. Iti kung kuna tayo nga adolescence yan. Masapol nga ti ubingin ket agpakugit. No? Circumcision. Ket kaadwan na nga tiyempo ti kugit when was circumcision is during summer. Ano? Dati madaba iti bakasyon. Ket ni ama kuyugen na tayo anak na tapno agpakugit. Ket hindi ko ket hindi ta kami kakapsat hanggang nga pagpapugit kita sa ospital. Iyan takarayan. Ano? Aglalangoy kami di 30 minutes tapno lumok ng DJ foreskin kakunada. Ket mga alada ti branch ti bayawas nga napintas pinakalehan na. Isot pangilan detan da DJ ket labahas. Ano? Maminsan. And then sika nga ubing aggalgal ka iti kukunadang bulong ti bayawas. Ket iso DJ katay mo iso ti ibang mo tapno ti kasakit maagasan na mamimpinsan DJ sugat DJ nakukit. Ket digiti kakapsat tunno after sumbrek kay to man di eskwela after summer ako na agpipin nakita kami no kasan mo kat mo ano imita na po ka manen ta German katen mapanda di hospital sa balin ano awan akak na nga kunada digiti nasasalita ay kakapsat ket biag ni Ilocano nga talaga nga ipagpakita na nga adult sursulutin tayo ket di paganulutan dandani amin nga ugali kan aramid ni Ilocano ritual. Ket digiti nga ritual kakapsat kang kanayon nga talada day inumen nga hanga bottled water basi. Dito iti mangted ti anag, imas, pintas, ti pakasalitaan ti biag ni Ilocano ta ritual nga rod. So kahit nangasawen, adda ganak, agpabasi ka, adda agpabunyag, adda basi, agtrabaho ka, adda basi. Temet lakay, no kahit namet nga naturtured, yung mapan agarem, uminom basi. So digiti kit ritual kakapsat. Nga mapukpo kawin niya, haang nga narigat nga isubli, no da tayo amin, nagkalkalay sa tayo nga magsurot, katigito yung napaganutan. Iso manen, encourage digiti writers, ano? Dati kung kunadang nga extinct rituals of the Ilocano, hindi po totoo yan. Many, in fact, all the rituals of the Ilocanos are still extant. Napukaw yan ta sentro kakapsat, ngayon tayo, digiti sulsuli, digiti barbarangay, irakraked ti bantay, at dadapela dikitoy. Iso nga, sabi ko tamatsyempuan tayo ti, ay, madanunan tayo digiti panawen nga, isubli tayo digiti nga ugali ni Ilocano, na napintas law na yung kapsat. Ket dato iti pang-close ko kadita nga banag, digito'y Ilocano nga napanidjay mainland, hando nagsasot Ilocano, Tagalog. Niyam digit na dyan Hawaii, Ilocano sa uda. Ket orahan kang Ilocano, no dakat Hawaii, ket Filipino ka, masapol nga adalem ti Ilocano nga sao. Ede pagsasot Ilocano nga Iloco, apay. When natadigit yung napan dyan Hawaii kakapsat, binitbit na dito'y heritage, binitbit na dito'y ugali, binitbit na digito'y kung panato yung nga tinawid da kadigiti inabu. Ikat amuda ng isoda Ilocano, masapulag sa udat Ilocano, at isoda ket proud to be an Ilocano. Nagyamanak, nintad yung oras, papanagdingin. Mabalos.